Chororekiranu amayandani gabwatete abamenyi bechinsemo chiabura bwiye gutokemeye county ya Nyamira amagega y'umusacho yomo gotebekana komo itamukaye wekagokwa ase okomo butorana nigo abana baye habo barwe skuru rero ase okogenda sumutimuko abakumirana n'amakweri angina ase bachaka wakege kuro koirera abantu wikirana ase enkeyo nonyana bani gotebekana na umusacho yonigo neratema konywa eriogo ase nonyana babaka gotori wasokomyo kiwabo chia senyagitari ya Nyansiongo habwa sagenderete korwanira obugima bwaye negekore kyairere abanyanyimbo korwase ensemeyo uchakia ubutuki bwabene chingaki abantu anene bali bare asenyomo baboriwe kwenekia buna nkorya bare obokonyi ekero muchando otokire egatiabo libagari kwimokia ebitambukero ase amabokabo muri korwase county ya Nyamira Paul Kapukara norobotyuru ebikoro begisegi cha nyumba niko byagendera ko babikomentekana buna bogokia nabo igo buna bokwire meyorongo rwa gusi litukulia lero mambi meyekanyerokia engoto ekigoto kemeye sublocation ye sise ime yebunge yega ya borabu nigo abamenye kurasi nseme chiga babo kero moichano monene magega yomugaka aseleta Ezekiel Omenge kunyara kabaga okegora komoito muryo ya aseleta Jacqueline Omenge goika gokwa korosie cyane igwa abana baye bakuga umwana no kontena nkinki babonyare bakugera ntatu mwabuko bamenya ibi umwana uri atarakora iyo abana bachaka gukura bakunangira anti ncyoro kumyoka buca gwikagatigo umwana bagontena inchukura abantu bache mama itire umwana yore ngo mu muronte inchu turabekira mama cyanga itire gari busa turabekira mama cyanga abantu baguca banyora kore namuteye ya tubusa kumubikira cyanga tumutigati abantu bacu banyore bunarigo tubusa kumukuru tutwanya ukura y'abantu bacu kolingana muna bamenye kurasi nseme chiganigo banyara ko bakanyorege tuli kurwasa abana abo barwe sukuru go ichanga somutimoko asebomera namo namakweli ayo yabo iboli babo asegotebekana maega yo mugako yiga bwenke yiga gukora mabe nere niga imukia eliogo na konywa asatuka gagotogota asenyombe yikonye amenyete ekinege ntege kongusana ase borabuye itoga tutana korre gentu munegisa munege ekembo be mono ke bwente ke kogikeri mono nande site ege kogera bono muntu okorire munaya na bwente tabwente opo toka none nkeye na chiko kwira sago kwira tubente okwira niguga tutinde ko mo mungino bie kagaiga era tinde ko sakwirwa iruki onyogokwa ni case ono borobo nene sana tutana korre bigisa munege nege kore ngana mo nabagambi kurasi nseme chikabate brenga tarikya amatukaje igoka kure nigo kyagendera ko bagakorekana sama tukamagega asegotebekana enkeje nigo yaberege kumenya ase ogotaigwana abantu aba bambara umana kurmaga mbaige to bisiari tukabakwanera karanso yarategana ubugambi na kure mitinyange berega tukabakwanera kurweliro cyana koro musaya nanya kwigukende nonye nabo nigo bono kolengana mo nabamenye kurasi nseme chigane no mugakomana bwenkeje gasireta William Makone agendera ko bagagoteba niga agendera ko bagakobasegeta abana bagakina buya ko nigo bono bororobo nene bwatigere cya sabana bake abo nyagusira atigire nanene bali bagendera tamone sukuru witro mwana ndo bosa somos bati ya muruyo ye ba matemwa agenda seino ago itomo to pakamos redi serira banse najaru nyagetaja kabarwa konyo naja koje myaka ebere kabeke mu mupire ye kube kuchinda ime ono rendo mana kumuita atabwar sababu ende ande no mwando ngo chondo na matebyaya na kora chifanta kwa sote ndeyonsi sote chibaisano na chi kwendesano kwana konyuyo watonyi sote ndeyonsi ono rende kayete no muntu mbwataka ande no yego itwa nigo abanyanyimbo kurwase egetuo ky'abanyanyimbo kyamanga bakirana sajaiga barushe mubera sajaiga aseboigo omosi PD kurwase rogongoro iga agendera ko bagagusegeta abananchi kwene kibunamba ariko muke bitambukira samaboka bona ekerama babeire banyara ko bakwene kibuna nguri yabale ogosunsurana amaliyo mana narororo ore muntu kunyagutishia abere buya ore Rusia sinini ano borobo muntu abwate waera familia zote mbili za upande wa mwanaume za upande wa mwanamke watangamane, waone ya kwamba kuna uwiano na uhusiano mzuri. Kama haupo, angalau kutenganisha hawa watu kuliko kuambia wamama wewe vumilia tu, vumilia ndio tunapata vifo.
ginko ripoti rigeta senike wanje teke Ndizi TV kurwase chinseme chiga chikanyero kengoto ebunga yiga yabura bwimeye county yiga ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara.